na, hnub no yog Christmas na, ces peb cov poj niam me nyuam nrog rau cov txiv laus txiv hluas, cov dab laug niam dab laug sawv daws peb tuaj ua ib pluag mov noj thiab tuaj nyob ua si ua ke ib hnub na. Ces tej dab tom thaij duab ua si. Camera with my boys. Boys. Go. Yeah, we're gonna do it on Wednesday. Yeah, Wednesday. Nej twb los. No, do a better one. Just yeah, everything. Everything. Get it. Yeah, you put your hand like this. Take a side from Dad. Yeah. Go stand next to Mom. Yeah. Go stand next to Mom. No, I cannot handle you. He chose these for you. Do again. สวัสดีครับ Wow. Okay, I know. You got it, and you say that. You say that. Here. And you say, ขอบคุณมากครับ Say, ขอบคุณมากครับ Okay, ขอบคุณมากครับ To uncle. ขอบคุณมากครับ Okay. Yeah, you got present? Okay, open. You did? What was it? That's Levi. What was it? You didn't open yet. Wow. Wow. You like it? Okay, okay. Puab tuaj ywg, puab tuaj ywg. Okay. Are we good? Are we ready? This is Dad's. Okay, you can open your gift. Emma, you can open. Alice, open. You guys. Okay, ready to open? Ready to open. Sit with them. Open. Open. No, I don't know who it is. I don't know who it is. Who's this to Dad? Is it made up? Amy, is it made up? No. Hnub no mas sawv daws zoo siab heev hnub no. Ian, do you like it? Ryan, give it to your person. Wow. No mas nws khoom mas tua tsiaj nkaus xwb. Xyoo no peb cov tua tsiaj ces lawv yuav tua tsiaj rau peb na ces kuv tus vauv thiab tus ntxhais me thiab kuv Vaj Lis nkawd yuav lub caws mos lwj na, lub no, lub no lub caws mos lwj na ces nws caws pog txiv ces koj nyob koj los koj saib koj li na lub no na. Thank you na, chim na, tshov kheej na lub no. Mommy, what is it? I'm keeping it. Can I wear it? You like it? Ua tij, ua tij, ok, ua tij. Ces lub no yog lub saib yog. Lub no ces kuv yuav koj txiv. Ok. Kuv yooj yim rau koj, ces lub no ces koj yuav, koj yuav ib hlis, koj yuav membership ces lawv muab tso tom hav zoov, thaum pom dab tsi los ces xa tuaj rau koj lub foom kiag xwb. Ib hlis kuv yeej saib tas ib hlis ces ib lub xwb, ib hlis ib lub yog 5 dollar. Ces ob lub no, ib yam nkaus, ob lub no yog ib yam nkaus. Ib yam lub no yog lub haib tshaj lub, lub no 24, lub no 16. Lub no ces yeej kim tshaj. Ob lub no zov mos lwj ib yam na. Ob no yog peb cov zov mos lwj los no ces kuj yuav tau ob no ces ob lub caws mos lwj na. Ces ua tsaug rau vauv Vaj Lis thiab tus ntxhais me nkawd na. Thank you. Ob lub no ces yog ob lub tsis nkim lub sij hawm khiav khiav mus mus los los. Ob no yog ob lub npau suav toog no na. Ob lub no ces roj tas ces pauv roj xwb. Merry Christmas for everybody. Merry Christmas. Yuav tsis haus npias lawm, yuav ua neeg zoo. Haus kawg. Ob tag npaum cas tsis haus na. How is it? Is it pretty moist? Dry. Yog ntses qaub. Ntses mab nau tus no tus rau, kav liam tus no tus tsis rau. Hnub no na. Tus no tsis muaj kav liam, tus no pem no muaj kav liam. Zaub qhwv qauv, zaub qhwv kauv, fawm kauv, nqaij kauv, tshij, zaub mov Mes Kas nrog zaub mov Hmoob. Zaub mov Mes Kas zoj sab pem no na. Txawv kim ci. No txawv kim ci na. No yog qaub. No yog ko taw qaib. Taw qaib. Okay, let me go get the spoon. Classic joke. Nyias noj nyias li na, tsis no. Nova yog tus pab neeg coob thoob plaws saud tiam sis yog ok thiab. Yog khiav hauv yog mus yuav. Peb twb lawj mas mus hauv. Lawv mas laj tom ke tas laj, laj tom ke tas. Vim koj tw kev ne. Thiab sab sab, sab sab tsis xav khe, qhov muag rua tsis tau. The mac and cheese, wow. The mac and cheese is bussin'. Neb tus ntses tiag rau tom haub zog no na. Haub tsis txaus. The gravy for it is in that little pear bottle. Yeah. Lawv muab cov maj kham los rau qaub mas qaub yam qab. Cov no nej mus noj tas laib ib tug no 30 dollar. That's not spicy. Not spicy, you know. I can take it, but I don't want to. Grab it. What do you want? Cov plab twb tau tes taw. One? Peb kawm kawm cav los nug peb tias, ua cas nej ua cas noj, Hmoob tus tsuam na yog Hmoob tsom kiag rau, es coj mus kuj mus ua no no ces peb yuav tau tshuam no ces muab nws muab ib qho rau lawv no lawm. Muaj xwb. Peb mus tua nyuj ntawm no, peb tua nyuj ntawm no, Hmoob tua coob pov pawg lug. Koj mus zaum ntawd ces koj kav tsij ua tsis tas yuav ces ua nws cov plab nyuj. Tam sim no ces hauj lwm tiav lauj, nyias xam xam nyias zaub mov tshuav ntau mus qub no na. Cov zaub mov no mas tseem txaus noj peb pluag ntxiv na, peb pluag ntxiv mas cov zaub mov thiaj li du, cov zaub mov. Nyias lem nyias tas lauj, zaub nyob zaub saum rooj, mov nyob mov saum rooj lawm xwb. Ua si ib chim tsaus ntuj ces mam li rov qab noj dua.